Rodi ne munyanani kutukira nsaba radio lomo jendeli monse musansiye ndeka amene munyanane nso akupitirizabe kukhala ni mafollowers ochuluka kuchokera pa TikTok, kuchokeranso pa YouTube, komanso kuchokeranso ngakhalenso magroup a WhatsApp mpaka na pa Facebook amalawo ochuluka kwambiri kumsatirabe munyanane. Jene mafuna ndinene pano ndikambe pano ndinatulusa programu yokhuzana ya chipani cha chimene cha UDF ndi mtsogoleri wake Atupere. Ndidatulusa programu imene chifukwa chonena kuti ndidapasidwa nkhani pa tebulo langa munyanane tiyankhulire izi kuchokera ku chipani cha UDF, ndipo nditayankhula zimene zija ndinene chilungamo pano ndalandiranso masapota ochuluka kwambiri kuchokeranso ku UDF kundilimbikisa kuti pitiriza zimene zomunyanane ife tili pano ndipo tikumvera. Inenso ndimafuna ndikuthokozeni nonse amene mwandiyimbira zolo mafoni mpaka na mtsiku la lero kundiuza kuti yayi ndipitirizebe kuyankhula za chipani cha UDF. Ndikuthokozeni kwambiriso nanunso, ndipo ngati muli ndizofoka ku chipani cha UDF khomo langa ndilosegula, imbani foni ndiyimbireni foni kuno ku radio lomwe ndipo mundiuze zofoka zimene zikuchitika ku UDF. Ine ndili pano ndipo ndizakamba zimenezo. Komano ndimafuna nditsutsane kwambiri ndi amalinyero amene amati akamva zimene ine munyanane ndimapanga pa radio lomwe. Kuli amalinyero ena amabwera ati nkumayankha, kuli amalinyero ena amene sizimasangalasa. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti amalinyero mukhalira yomweyo yomayankha maprogramu amunyanane akatuluka. Inu ndikubwera basi ndikuononga nthawi yanu ndikumandiyankha. Ine sindingakuyankheni chifukwa ine ndinatchuka kale. Ngati mukufuna kuononga mbiri yanga kuti anthu asamandisatire, ine simundikwanisa, ine ndinatchuka kale. Komanso ngati mukangotchula zina la munyanane mu audio yanu, mu programu yanu imene mmapanga inu mukafasa kwanuko, muziwe kuti mukupitirizabe kuntchukisa munyanane. Chifukwa ngati ena sakamuziwa munyanane azankhumbira kuti aambe kumva kuti kodi munyanane amayankhula kuti chiyani. Ndiye mafuna ndikuuze nonse amalinyero amene muli pambuyo panga, amene mumafuna kuti ndikatulusa programu ya inu amalinyero muzithamanga ndi kumayankha. Ndimafuna ndikuuzeni kuti mukhalira omwe ndipo mung'ambika milomo. Nonse zina ndi zimene ndikufuna kuti ndikambewu. Amalinyero inu muzitenge muziyankhe. Ndimafuna ndikuuzeni zimene kuti amalinyero konzekeraniso programu ina ndi imene. Ati DJ munyanane ndi wa mwano kwambiri. Ine sine mapanga mwano koma ndimayankhula zeni zoti amalawa azimvera. Jene mafuna ndithokoze kwambiri nonse amene munatipasa nkhani kuchokera ku chipani cha UDF kunena kuti nditakamba nkhani chabwinobwino kuli amalinyero ena ati afuna azimuyankha munyanane. Koma ine ndili pano kuyankhulira inu a UDF amene mumachikonda chipanicho. Munandipasira nkhani kunena kuti Atupere tamuyesa maulendo atatu akuyimirira pa mpando wa president. Malo moti UDF izikhala ndi aphungu ochuluka ku parliament, lero UDF ija ikusika mapeto ake izamba kupeza MP mmozi. Mapeto ake izamba kupeza MP mmozi. Ndiye ena kuchokera ku chipani cha UDF anandipasira nkhani atachiyang'ana chipani cha UDF mmene chikusosomokera, anthu ena akuthawa ku chipani cha UDF nkumatuluka, akuluakulu ena ndikuyankhula pano atuluka chipani cha UDF. Ndiye ena uchikonda chipanicho anandibweresera nkhani kuti amunyanane tiyankhulireni izi. Atupere tamuyesa kwa materemu atatu. Chimozimoziso achakwamba adayesapo MCP. Chimozimozi a John Tembo adayimirirapo chipani cha MCP. Koma chipani cha MCP sichinalowe mboma kwa zaka 31. Kwa zaka 31 MCP sinabwerere mboma. Koma zidachita mwayi atamuyesapo Lazarus Chakwera. Ndikumutenga Lazarus Chakwera nkumusiya pamene paja nkuzathandizidwa ndi amenoja Saulos Klaus Chilima. Kenaka MCP inabwera kuzakhala pampando. Komatu mbuyo mukudala anthu otchuka ngati ndani awa John Tembo. Koma John Tembo adalephera kuchikokera chipani chija mboma. Ndiye mafuna ndinene pano ndisindike pano kuti Atupere muluzi wayesedwa kwa 3 terms. Maulendo atatu akumuyesa kumuyimisa koyamba Atupere sana chite bwino. Kuzamuyimisa kachiwiri Atupere sana ende bwino.
kuzamuyimisanso ino teremu yachitatu komanso atupere sadachite bwino. Mapeto ake malo mopeza makhansala ochuluka, ma MP ochuluka. Mapeto ake lero ndikuyankhula lero ma MP chipani cha UDF chasala ndi ma MP 4 ndiponso pa ma MP 4 wo ena onso angoyimako ni mwendo umozi ku UDF ko. Ngefe tikakamba chonchi ndiye pakumabwera amalinyero ena ati afuna aziti yankha ife amunyanani. Ife tikukonza kuti chipani cho chikonzeke, akuti iwo kuyankhula bwanji ngati ndi wa chipani cha UDF. Inetu ndi mango yankhula, ine ndi mango yankhula. Muzitenga uphungu umene muziti mukathandizidwa ndi uphungu oyenera, muzitenga uphungu ndi kumvesera. Sikuchokera konko ku UDF, anthu ndo akundituma ine kuchokera konko ku UDF. Ndimayankhula nato ndi anthu a UDF ineyo. Ena inunso ngakhale ma contract a chipani cha UDF akuluakulu ena mulibe. Ine ndili ndi secretary general wa chipani cho, nambala yake ndili nayo. Nitakufunsani kuti lero uja amene mudamutenga kuti akhale running mate wa chipani cha UDF ali kuti? Kalolo ali kuti? Kalolo mufufuze mbiri ya Kalolo ali kuti? Mukamakhala muzizifunsa ino wa UDF kuti Kalolo amene anatengedwa kukhala running mate wa chipani cha UDF ali kuti? Ndikubwereserani nkhani zake za Kalolo pano pa radio lomwe. Ife sitimangokamba za kunchini kwa zaza anthu iyayi. Ndiye lero tikufuna ife chipani cha UDF chikonzeke, anthu achiyang'ane bwino kuti pena paliponse chipani cha UDF chipezeke. Ndiye ena ake amalinyero akumabwera ati afuna aziti yankha ife amunyanani. Pamene ife tikufuna kuti tikonze zinthu. Mukuziwa kuti Alex Kalolo ali kuti? Mukuziziwa inu kuti ali kuti? Akupanga chani kodi akupanga beza UDF? Nimafuna nikufunse ninu wa UDF ngati mwina mweka amene mabwera pano amalinyero enu ndikumati ati tifuna tizimu yankha munyanani. Mufufuze mbiri ya Alex Kalolo akupanga chani? Akutengera chipani cha UDF kusogolo nanga ali kuti? Ndibweresa nkhani imene kuti muziwe amalinyero ena amene simukuziwa kanthu. Munyanane Road ine pa radio lomwe. Ndimafuna ndicholinga chonena kuti chimene ndimachiyankhula ine pano Munyanane Road ine pa radio lomwe. Ine sinimafuna kuti ndizipotoza munthu iyayi, koma ndimafuna ndimuunikirise munthu ngati ali okanika akanike yekha. Tidakambapo mbuyo mu chipani cha DPP. Kwauza chipani cha DPP nthawi imene kuti amveka nkhani yonena kuti Maijeni Answer akufuna atenge ndalama yokwana 2 million. Makamaka 2 million, makamaka 2 billion, not 2 million. Maijeni Answer kudamveka mpekesera woti akufuna atenge ndalama yokwana 2 billion ndipo apite maiko akunja kumene kuli ku birthday. Ndinabwera pano ine Munyanane ndikuzauza chipani cha cha makamaka cha DPP. Ndidauza chipani cha DPP ino chipani cha DPP amene mukuyendesa lero bomali mubwere poera mufotokoze bwino kodi ndalama zimene zikufuna kutenga Jeni Answers mwazikumba pati poti pano pa chuma cha dziko la Malawi sichinambe kuyenda bwino. Ndalama zonsezi mukupita nazo kuti? Tinabwera pano ife ndikuwauza chipani cha DPP. Ndiye ine Munyanane ndikamabwera nthawi zonse sinimabwera ngati ozungulira mutu ya. Nditabwera pano ndipo tinamva boma likufotokoza bwino kwambiri. Akuyankhula kunena kuti Maijeni Answer sakutenga ndalama zimene anthu akuzichukisa ziyayi. Adafotokoza bwino kuti Maijeni Answer zonadi ulendo ulipo, koma ndalama zimene akutenga si zimene zikutchulidwa apa ziyayi. Ndipo anthu amene akufuna kuti ayende ulendo umene wopita ku Mangalande, ulendo umene Maijeni Answer sakutenga anthu 15 yayi. Pamene ena anabwera pano nkuzachukisa kuti Maijeni Answer akufuna kutenga anthu 15, koma tinalimva boma likukana kunena kuti iyayi nkhani si imeneyo yayi. Maijeni Answer akufuna atenge anthu 5 yeni anthu 5. Ndipo ndalama zimene zofuna kuti zonongeke pa ulendo umenewu si zimene sizikutchula amalinyero wayayi, koma kudali amalinyero ena amene adayitengera nkhani pa ngongo kwambiri. Ndikumanamiza Amalawi nkumauza Amalawi ochuluka kwa basi. Nkumanena kuti Maijeni Answer akufuna kuononga ndalama kwana 2 billion.
Kuma ifa munyanane titaiona nkhani ija tidabwera pano ndikufotokozera nawo akuboma ndikuwafunsa mafunso ndipo adati yankha bwinobwino. Tinamva mawailesi komanso mabungwe ena amene sosali aboma ndikupitanso ndikukachitira umboni. Mabungwe ena amene sosali aboma adapitanso ndikukachitira nawo umboni, ndikukaperekeranso umboni, ndikubweranso ma radio station osiyanasiyana ndikufotokoza bwinobwino. Ndiye mafuna ndikuuze na amalinyero inu amene mangotenga china chilichonse nkumachibweresa nkumanamiza Amalawi, musiye chikhalidwe chonyasa. Ndipo ndimanena chilungamo kunena kuti ngati DPP itapanga chinthu chosokonekera kwambiri, ife munyanane tizabwera pano ndikuchiunikira chinthucho, ndikuchiyankhulanso nkuwauzaso Amalawi kuti nkhani ili motere. Anthu ambiri atayankhulapo zokhuzana za maijeni ansa, amunyanane tidakhala phe ndikuimveserera kaye nkhaniyo, kenaka ndikuifufuza bwinobwino, kenaka titapeza mayankho tinabweranso pano ifeso nafeso nkuzanena kuti no, inu nduna makamaka uyu ofalisa nkhani uyu Shadrack na Malomba, iwe tabwera utuuze bwinobwino. Ndipo Shadrack na Malomba adatenga atulankhani ena, ndipo adatengaso anthu ena so amabungwe ndikukachitanso bwinobwino, ndikukazilondoloza nkhanizo, kenaka ndikuzapezeka kuti boma lomwe lichanso amabungwe ena amene sali aboma adafikaso point yomakamba kunena kuti amene adafalisa za chinthu chimene chafufuzidwe ndipo amangidwe. Ndipo ene ndikulimbikisa boma kunena kuti amalinyero amene amabwera ndi nkhani zonama pano muziafufuza ndipo muziamanga. Ndipo nkhani imene amene anayambisa nkhani ya Jeni Ansa kunena kuti mai Jeni Ansa afuna atenge ndalama kwana 2 billion apite maiko akunja, amene mumfufuze ndipo mummanke. Asamabwera amalinyero ongo yankhula china chilichonse pano yeye ndikumafuna ati azipotoza Amalawi. Ine ndi road ine munyanane nimapezeka pa radio lomwe. Ndichenjeze pali anthu awiri ena ake amene akundizunguza mutu kwambiri ku chipani cha DPP. Ndisaname ndibwera pa mbalambanda ndikuiya lusani, ndibwera pa mbalambanda ine nimayamba kaenda fufuza, ndipo ndikafufuza ndikaipeza nkhani yokuti ndiyoona, ine sinimafuna kuti siku lina mukazama ni manga ine munyanane ndizakaperekere umboni wa boza iyayi, koma nimafuna cholinga chonena kuti mukamani manga muzani mange nditayankhula choonadi. Ndiye pali agulugunyinda ena kuchokera ku chipani cha DPP mukufuna muphulise nkhani ina yake, ndili nkati pano ndikuifufuza, ndipo ndikaipeza nkhani yokuti ndiyoona ndibwera ndikuiyalusani zeni. Agulugunyinda kuchokera ku chipani cha DPP mundisamale kwambiri. Ndapita ndapuluka mnali ndine wanu Katundu na Mandwa. Ine nimangobwereseredwa nkhani ndili pa tebulo langa ndili phe, sinimaenda indaso nkumafufuza koma kuchokera konko kaya ndi chipani cha DPP nkhani zake zonyasa tibwera nazo pano tiziulusa. Kaya ndi chipani cha UDF ngati kukuchitika nkhani zonyasa tibweresa pano. Kaya ndi ku PP, kaya ndi ku UTM, ine munyanane ndili pano road ine siningasekelere zopusa ya. Ndimalize ndimaonena kuti amalinyero nonse matha kuyankha ino, amalinyero nonse amene matha kuyankha ino kumayankha maprogramu amunyanane mubwereso muyankhe imeneyi. Amalinyero nonse amene maziwa kuyankha mubwere muzayankhe imeneyi. Siningakutchuleni mayina, ife sitimachukisatu munthu pano, koma ife timangoona zokhazo zopepera zopusa ndikubwera nazo pano poyera. Ndi amalinyero nonse amene maziwa kuyankha muyankheso imeneyi. Ndakupasani ganyo wina ndi ameneyi. Poti paja mabanja anu kuti adye madiera chifukwa choti mwamuyankha munyanane. Ndiye iya ina ndimene ndaphika muyankhe. Mukayankha imeneyi mukaphike nsima ndi akaza ndi ananu. Ananu asiya kutuwa ngati osasambira sopo aja ndapite.